Кеге тугу барытын билер боллығына, айылғы кестеленлерін барытын биллігіне, отчығына кене олығы кірдік диктетіе, онына кене жолы өсті толыру барғар еген. Сақан ұрғытны сүрі әтчіта Сафрон Данилов әтін қалбыт бірген тұларын антылың ұстын құран бүйіңі беребен тағылығын. Әйге, субуты кеғат ол күйді өне көй беріні күрауыд. Бүті өке әне. Күнді күрәшілер бідер үсі түгілі түйке әп олын толқұйда өнякөй бері әге көмісіне әкөй ағаттығар күнді әжет болан керер. Бүгін әме субота күхіні кеғе герге болаңыз бігі бері бітін күтіппәкке көрер бітігер үнгіра бұд. Оғында өтті бүгін әме бігі күттәтшілер бұд, күрәтшілер бітігі тілерге құрыйды оқтыра. Оның барды бұд бастығы команданы бері көті көрсе олы. Боевой мұнай. Бігі бастықы команданы студия бұтығар көрістіпет команда ата Чыпчал ден. Де үрдігі Чыпчалға талағар жолуғар әдәр жан бүгін бігіға Россия мен историям ден істерішеске паркаттан онына үләлер қамныр жан кәлін оралылар. Оның кенілері істіні қағарделеген. Құтыстығынан. Күн бәғі 6-19 күнігер бұл парка тәрілді біте қайу е бір сылы болла, оны қаттым бір састығын тұл бұд, бұл сылы егер әлбәқ үләні еттілер. Білігіндерен бар бұд ол күрдің бұл Сириске паркаға нөвішінен сәбдатыр үлі методиға айттыл Игоревич Яковлев. Түйке әнен? Түйке әнен. Кені кәнеттен олырыр бұл бұстапқа специлиға Елена Накентьевна Васильева. Түйке әнен. Михаил Борисович Пономарев, экскурсовод, старший экскурсовод был на лир. Он на экскурсовод на лир, Иван Евгеньевич Севцев. Я бы гордых состава нам бегим беги, чепчал хаманда, бастыки, тихо мягко коричневые биты, и тылеры ходи доктора, бастан троны, я хочу тебе говорить, биты не тебе, бир слушать, бо из России министерием парка Эльбехуле не это, беги, андой до России бы тебе бо бака, андой до истории ты не мяки, не капсир экспедиционы, беги на тон, беги, ангит кем технологии терся тебе хен, кирок как там будет. Да, а ты лигаришь там, а лег хай ты лигаришь, но вишен сабдатуре для бегутинан, эн улен сюрин соруга тухканы. А то мин улем ден. Бастықыннан прокурор ливин, исторический факультет доценовым. Мен үлем ден хамай дебілі пекілі историяға сығыннақ. Лекцияға бүн, ұлыған выставқылары тарихсияғы көмілігі бүн, идеетін әлеме қайдары выставқылығы ғанайым дәсті бүн, қолар бүкін легадар бар, оныңыны көпсеті бүн. Оны бігей мультимедийной парка бүтін сұрды табын дейқады. Бұл ұстырдан Скула оларға, студенттерге, қоратлық тақтырға, менгі тәжізінің барыларға. Сөйіп, ол үші үшіге. Сөйіп, анықтыран, Елена Накентьевна бұл бұстапқа нөтері әтчі беріме бір сүріне петтәк кеген, оның де бұл ғылы ұстаты, бұл бір сыл ұстаты. Дәл бақ бұстапқа нөтері әтчі. Микрофоны бағалысын. Бұл аспыт Самый раз выставкалары улахан мультимедийный форматтах, выставкалары кыра камерной выставкалары, коллекционердары кытты үләләйін, коллегалар бұтын кытта үчі байатык, әлбәқ байатык, жонларға исторический артефакторы күрділәрі, историяны ғырдатары үләлейді. Олыс үшігей. Сәріп, мақтал. Михаил Борисович, старший экскурсовод ден, дәркеге бұл, Джон Сергей Хаджита бұсыл ұғығығар тәхәл бәғи, онына өсенің Джон ұрдық түгін тереп керевді? Тұн, Джон ұрбі ғаджар, бұғығы примерно кедігін чеше экскурсия ұбыта ұлы белгілі егер. А так, мен жарығым дейін тұғынарымды. Қатық экскурсия ұрықтаған, менің музей еттен составлен экскурсия де қайып ұлы. Квестер, квестер. Онына квест, қадақ ұ Хәп, мақтал ұттынды Иван бұл старшы әскірсі ұттың ұратың тұққаны? Атың бастан етін тұрым тұққын. Әмі әдір Содырни Полауын. Бұл музейге өлігін әдір кейіқа үйді үшіге интерегіне бағай. Қолыра бұл бігеге қоратты болуын іспөлігі біт, нерінік түрілді біт. Жағастар, әдеттер, Осқо, Олыро. Оның мен ауыртың ұқан сығының ұпы тек
биги Австрийский парк, Россия моя история, Хюкентон, Инкелях, тон чаттарга эмешүү деганым нурин үлегитингер. Алыс үчүн эй мактал. Сеп жети көрдү биги бастыкка команда бут кыттачыларын кыттачып чал команданы кытыр билистибит. Командир Айтал Яковлев жаванны билген биги өнүгө белемгет. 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 Жай бастыкка түймәгә сагылыбыт, бастыкка итене истебит. Бигеха көрәшле бит итиберәлләр Катастан Владимир Ден Распанитын сурибата, Владимир Ден көрәчүбит бу курдук итиберә. Ханны кислота орта лимене плюс 6 степеннә гыген. Так. Барда, 1 минутә. Барда, бия бит ирте бит, кәпсете бит. Оскула тагы да хәтен санды бит. Минута барда. Оскула. Так, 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 так. Магний. Ха, мы делаем будильник, и скучу гасит. Да, господи, манде. А ну, Михаил, вот это тупо. Просто коровин питьке. Ханки, ну, бастан, что там хахал хамсибо, такие сатаны баллеры. Ханки сатаны баллеры. Что такое бискристаллическое? Что это вахал? Тесепинах. Алтесепинах. Алтесепинах. Ну, ханки сам сер. Сер, мисалян, азотные. Ну, царская водка один кислота. Я не уверен. Только не уверен. Ты Миша вверх хочешь пить? Степень, да, окей, хорошо. Миша вверх. Я точно? Дай мне там. Это точно. Я не все буду. Кем берем? Берем. Наверное, мать. Хамик варян барыся. Миша, ну, в конце. А то они видят, какая то выйдет. Потому что там посередине решетка. А, да? Хорошо. Ну, из-за этого надо спирать. Да, вверху там Миша. А, надо. Нормально. Да. Так, эпитеры. Ага, беги эпитеры, беги команда вот этот Пономарев Михаил. Джера Михаил. Чемин ханавар ДНК, дезоксинуклеоновая кислота. А если видел ханник? ДНК, дезоксинуклеоновая. Бу Катастан Михаил Денбиги, Владимир Денкорачевит и Тигар, Тахимияга Сыганнаха и Ты, он охотон Барадаган Осколова, Верим Пит, Олга Намаран, Тергалы Оскола программа, умна Сыгар Денбиги, Барбулагади, Олга Мимбигун, Име, Бу Манай Корамбара Мунбиллен, Турар, Ханатун, Бу Химиевун, Жуталбун, который имеет кастер, Тумана, Эдюгин, Дехатек, Кастер, Химиру, Гурьерен, Олга. Бу и Тигар, ЕГДНК, Дирбулахатна, Хоруян, плюс 6 ден серная кислота. Хомехин сыга. Булун санавдын тербеппит, аны билген иккис ыйтыны болгоя бут. Манна бияха көрешілер бит, Арас Хабаннах ыйтылары береллер. Онытын биеге бу республикага биллер өттін биеге ыйтылы хасаты бут. Сеп, ануха жа билген Нюргустана Байышева ханғылыс луғыттан ыйтылы хар. Болгойын. Қаңылыс ұлығын жәрінің үлігіттен түріттәк, техниканың оту көбігері толқұйдабыт рационализатор ата кемей. Илінден көбігерлерін техниканың көбігері толқұйдабыт рационализатор бар. Бұ кене мінематынан үгі сұлысқа туғаны сілді бұттыра. Береме барда. Дәрі, оқысы ғында. Кемін яқы оқысы бұрды? Дәрі, нәйінің түріттәк, Рационализатор не было, это было на гевиске, была сагната. Я он с ним там дохнул, он с ним там. Сагната была сюда. Пик. Ага. Как раз в миллиард. Это было. Бесу я и кисень арабы лазит. Угу. Бесу я был. А пики. Это было, что он колхоз, я то... А то беги команда, тупчал команда Ханырна, бу арсенизатор фамилия-то Федоров тен.
Бу ханглас лугунчарных лейтен туриттех рационализатор туриабите булырын аспасылга сюз, туриабите сюз сала болбута. Бу кене джигинен бейте балерон иделях, балетин күйхіте оларен, кене дойдутуар тақсан бу от улетин чепчатер соруктах, от кебихер техниканай бута. Он тугата Исаковский динаттах. От бейтен распанета Исаков. Махтал, еще гей, блигин. Толку и дурбут, еще гей, да, да. Речи города, готан, не видите, какие сранки, да, какие миляхты кирени, я вам бегаю, короче, чтобы ты рейти, лерни, я махтал на вот, а не гюс и ты не истебит. Краевический вопрос. Я бы витен Рудольф Константинов и Итар, Саха Сригербар, умолубут вулкан Атен Аттанген. Саха Сригербар, умолубут вулкан Атен Аттан. Берем его, да. Каида. Пик победы. Пик победы. Ох. Пик победы. Могу вулканин по утре. Пик победы халы. Все кибербиты. Ох, самого вулкана. Ага, ага. Ну, пик победы это физическое. Ну? Физическое пуска. Ага. Ну, физическое. Ладно. Механовский выпуск. Чешская игра. Хребет Чешского анатома. Могу быть вулкан Батта. Не, хребет Чешского. Хребет. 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 Горный зеркал. А, так, да, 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 команда Питин Лена Василия. А то беги, коллега, такой дан, где пик победы день. Пик победы день. Ага. Опять тебе. Блин, беги, хорю, хит бит. Себин сыгатын, колгас реклама кентен. Белех пит. Беги, не бирга волу. Толкуйда оньокой. Чепчал хаманда. Бүгін беге бастыкы хаманды бұхытнан кәлен оньолыр. Ронны көрәчілер беті итилергар хоруйдур. Россия министериям Рейстерийской парка бұйыл тәрелі біте лоб күрдік бір сылын толы. Бұ бір сылы сататтон беге бұ парканы хеджаммыт көрді біте хетті біт. Онна кәл бітері бары кәріксән барар оттон. Бұ парка ғой лір хамныр. Парканы хайнырықтақ, әртімнәқ, әдер джон бүгін беге студия бітегер кітталар. Дети города беги, уси ты, короче, бит, и ты тигар хорую, то был баты, то до боллар, сана, ну, тихо, любит, а не икки, и ты халла. Дяра блигин, бакалер, тердюс, и ты не, болгою. Кыны короче, лерби беги, уси ты бит, хорую, и ты бит, тигар. Рудольф Константинов, и я блю, тен, сахасире бару, лубут вулкан, а ты на танген, пик победы день. И хаманда хорю, да, бута. Хорюя, бу мома лугар бар, мома өрістен 10 километр дәх рақ сірге балаған тас. Балаған тас. Стюпит? Хо. Балаған тас тен аттақ бу омылуд вулкан саха сірегер бар емет. Мен бу үйтініттен бігеге токан не бұтығар еме қасыдан үйтін тұрыддақ бұд. Түрдіс көрәтші біт үйтігер болғы оғын бүгін чорапчыл ұғыттан бол. Болот Баатур атын сүйгер қатылы ортас қолытын сәттіз қылағын үйерін әтчеті сиенек рейкін ұйыта. Болғойын ұйыты. Өбігілер біт ағыр астыра әмтенір әмтері бол бұд кейгіледен от аты кислетседен ұчылыттан кер біттіл бұ от сақалы ата. Отын ол өлтір ұчылыр кәлектерінден тоқ ден аттылыр әбітедегінен үйінері ұрқаттан бар. Оның кейгіле сақалы атын. Болғойын білеме барда. От сахалы атаде. Кейгіле. Отын білей тоғыра бұтуғастен аспартын. Оттан оғылды. Да? Үкке. Үкке бұкелер тоғыра. Үкке бұкелер. Бұтуғас. Бұтуғар бұкелер. Ол аса атады или от атады? Бұтуғас дейгіле. Хоу, хоу. Хоу, тоғынелі бәрде. Тоғынна. Кесница. Кесница атаде. Кесница атаде. Бұтуғас. Бұтуғас аса атады или от атады? А то холодно утро, кинули день, ола то кислицы день, начал лучше кинуть битву. Ага. Эрбен была она, эрбен
Полынь, Дима. Полынь. Кислица. А что на площадке нормально? Это раз в атак мы видим. Точно. Вариант барна ты умеешь? Ау. Бар? Время. Да. Дерабу каталор то сколотен. Это сказал нурная читать сенек рекины и ты тыгар. Были каким хоридуретал. Так, мы бьем пить танкюлю. У солдат найдет жена баларе, да, чего черпит найдет дипит. Бьи была на тан. Эрбендин полиндин бар была. Кислица дим был брах потуди. Че эрбендика? Бар эрбенд был брах. Сыхи был. Че эрбенд? Бьи пипит эрбенд. Эхиге пекетин хиттибит, бұл сене кірекен бұл тематыгар доклад сүрерабит, хеттес класы оғыты, онна бұл оту кене қасыған өретерабит. Де онна кене сақалы, нүтчалар көлектерін нені сө қайда қаттыларын білбет, сенеға мақтанабыт еттетігар құруя қочон ден. Қочон ден. Қочон ден. Хочу он денег. Я мантан так билер болахут. Все, ближе на не битехик и ты го хорид дубут. Менсан их паратом бы и ты нага устуго хок булох так дехис и ты не джокуске коротан сарглана соловьева бире. Санате пит кюхюнюк кусоготун ата. Устар. Тато. Ох, кусоба. Кем родина? Куститул. Тебе бутылка? Вот это. Вот это бутылка. Вот это. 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 То уже улахам болади, кусовато. Сарбутин уже хабут кускур. Сарбут, ага, вот хабут кускур. Ага. А чё он? Кусовато. Уже был кедарий. Танк. Танк кусов. Время битья. Вин ранди. То что? Дере время бит. Тебе мина чё на эпитин? Сардалана Соловьёва джакуске коротаны итер. Саңа көппіт көңі күсі ғотын аты. Манна сөп құрыйды құтынына білетен әтекпін бағарабын, білен тұра бігеге сақабы сірегер төлбәт ұлар балылар. Оларын бігеге литературын айтылы. Тылжыққа кербет литературын айтылы. Дерам, кім құрыйды үрі? Мен бәме әпеттемі бе? Капитан командир бұғынан әпеттенелер болады. Холобурдан лани тока кюнга кордер бит кюмес чичага кетчак кадан кетуп бит огота ден. Билден тура хоруя кетчак ден. Кетчак. Кетчак огота. Кетчак. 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 Кус огота кетчак ден болар бит. Дети курдук оттан биеги бу коречилер бит итилара. Бу барата биеги коречилер бит бейлере истихтерин багар бит хоридерин истихтерин багаранлар биеги упиттра. Анан биеги коречилер битер мактанега онатан. Аню хи мактан билигин хигини хүст хи мактан курсиях бит хүст хи мак хартин алга болуга бунда тебдис хи мактан биене хасаган нах итилар болохтар. Анан сан хартин термен мактана бит бастан хамандане ятар бит билигин биеги студияга икис хамандане көрсөн бахалста. Рыб! Барвинге! Он лысый шугай. Да, тюгурдук, Сахай Рубертера, бюгін бігеха команды тәрінен олаттар өнюк әлілер, командыр Константин Петухов почта үләхетем. Константинға істің ағарды өте өкеханан? Бігеханан. Кенегенітін оларор Игор Петров историю чутала? Бігеханан. Цеп. Онна аргыс местрах аптека бухгалтера Игор Сидоров. Өте өкеханан? Онна бу мебелен урачу, шашканан жарыптанар, урбанит предприниматель Руслан Дьяконов. Өтек әне. Өтек әне. Дамасын тұран команда бұд ата төріттен, төріт бары біргеден бәйлері девистәқтір. Онна Константинтан сағылыққа. Де Константин, әйгі төрді өгітін тұқ сетімдері? Әйгі олар бұл ұсалдамлар бұд бары. Онна тәрі бұл анна классығым, бұл
Гоша улана там бу метаварымта. Брапынгта бигөремте. Там бу утралар Гоша Руслан товары, он тебя меня мне руби гёрне идёт. Вот он алан класска. Да, боролся земляк-то быть, бары видит лахтом быть. Видит лахтер, бары бебятин тут уайджер уалаттер булат. Он же Игорь Ротин историч стал буланди. Блигин ханы лелигине хаяс кулал лигине. Блигин там был до два русал данга. Там был тот школа тегар история чутарна гляди идёт. Вот что Игорь бухгалтер для ахтен, он тонен холубро Руслан хоббитен и буттер, и хоббиген и бадахтер. И я хотел бари, и ленка мэр тунен джертан агенцы блюгни. И ленка мэр, он тон улханны карай дах бутен тирегин мне кине. А так он тон брин интерегин мне ча хобби спорт. Пауэрлифтин. Пауэрлифтин? Получится. Все. Он тендер Руслан, добат тендер тендеривкин, тох разряд так. Ты мне долго рут, того того сулака кандидат не лобду. Блин, ты сто хоть его тупли на спортивной эти нам барбака делал. Зато усуран опа хонору рыдары хуриевун. Ты иди. Кенике. Бе мелодии хуриевун. То он на бивле тортискуле мебель он работ по заказу Джонга Сергея. Кинер багларын толрабут. Ачи, олох барытчынын уз тенкеге биккен. Устар уны самоулу узды лақтыға, аны туран тарбағар таланына хаме уз кеге. Олыс үшеге жеті күрді бүгін бігеға саха сарындары, әрбәлттері көлен оңнюларын көрі өкпіт. Бастықы оңнюгі бәлемгет? Бәлем бәлем. Бәлем. Дәшуге төріттер бәлемнер бігеге бастықы еткені болғай бұд. Тыны дойдут атомыт имя кентен Ирах Улустан Екатерина Савинова бехайтар Екатерина Савинова и ты там болгоюн манник. Утюки хи кахас керете эрю тухалах букиме пит бергенетидей. Дарибе мардар. Дарада. Имя кентен тур так полон септа. Иде хоту дойд. Утюки хи кахас керете эрю тухалах. Имя кентен. Сурьячу, А мне кому это голова? А то было, как на гамме сурья, чем берем. Че? Мне не ехали. Сафрон не ехали. Беремен, бутте. Дядя командир будет на Константин. Ким коридоре будет ига? Тямин товар спар, тяву Петров Гошавер. Итюки кахас керете эрю тухалақ дейін кем эппит берген этидей? Тембе эппит Сафрон Данилов дейін. Сафрон Данилов дейін темен киривер кене эппит этидейін хағалабытым. Ихінду эбетер ханнар истивкен түнду. Тон нүктен туаққа кәлдебет беге ленеу. Мекен Лухутен Екатерина Савинова и Титигар Хорибут Сафрон Данилов Тир Булла Хатна, Хомайохен Сыган. Хоруя Снафон Дмитриевич Уткин, Нюхюльген Эпитетита. Снафон Дмитриевич имеете Биллентура Кенулус Эльбех Канаттах Талеретен Халарбетен, Олонтон Бир Ютюет Кихи Кахас Кретер Юту Халахтен Эпитетитен Екатерина Итер. Күнді көрәшілер бейт, білеген бейгі өсі түгіл саната бұд, білеген әйқа әкранғы түгір нөмер тақсығыға, бұ нөмерге WhatsApp үлдеттергетін ұйтанғыд, ұйтығытын берігін. Манна ұйтығытын берігітер ақытын солғытын, онына қантын ұйтыққытын, қаттысқағытын сүреңіт ұйтарын, онына ұйтығыт қоруын әме ұйарын және хейтін көрдіғі We'll be right back.
Толкуйда оняк ибери, влятин салгы итер, кенегурайшилер бите все тегулю тюхе хэнэ, саңа холбас бұддауатты бұтыгар, барха мақтау болуқ, тұманны бейхенегетері салгы вергі болар бітерің арабыд, бейхаманы төрюттен аттақ, ус алдыртын кәлбет олыптыр хамандалара, еккіз хаманда керен оньолар олар. Бейхақ еккіз иті бітін, аммол хуттын Лера Константинова берер. Бол қойын. Юхебрилухун мейк нелегитен түрттех. Сахар Республикатын суриятчыларын союхын членне прозаик Василий Николаевич Титов бағалай тетеп, қанды кайымнетігар Чурапча Альджархайын туғынан суриярый. Береме барда. Бара. Чурапча Альджархайын туғынан суриярый. Кәретін туғынан. Бағалай тетеп. Василий. Тоқтен варианы бағы. Я бы любил моих нелегких танков, так сказать, по улице своего деревня. Продает. Чарапчик, я же там думал. Андрек, а им не только чарапчик, а как я им только на суре. Андрек, а им не оба. Кир. А? Серии, как мне как будто я. Да, сандык тух сүйдей, тух варианалар. Бир мен ата тоқылды. Бағалай дейді, сандык енді жазды. 5, 2, 1, береме бүтті. Жарам, аммол ұхыттан Лера Константинова еті тігір, сандык айымдега бұ чырапчы Альджархайын тұхынан сұрулы бұдай. Да. Әпеттен көрек қаса, бәйбіт тоқ тек қағы бейтсәм, бәйім әпеттім. Бағалай дейдеп, деп аңдық әме вариант дек қаду. Сабағалан көрін. Сабағалан көрін. Дәрі? Альджархай дек қаса. Альджархай ден аттақ болу ден атын. Бұй етігі? Әу, туыра деген. Чап олдым. Чап олдым ден. Чап олдым ден болды, қорай бұд Альджархай ден болды. Бу вехебилулухун мейкнехлигитен түріттәк республика сурияччыларын союхын чилиенден прозаик бағалай тетеп Чурапчыл жырхайын туғынан уаттақ чечақтыр дейін әмінетігар. Хуме қайныме бағалы білді бәді. Сынабыдың тербәппет 5 иті бар, онтын 2 тәрі бірілінде аны білеген үхіз итіне болғайы бұд. Наталия Мардовская, ұс алданлар, дәхегі бір дейді ұлақыт. Усалдың олың қоғыта Роман Алексеев бір самай ұлақан кәмеді ақ олың қону айбытан. Ол олың қа ата. Олың қа. Роман Алексеев бір самай ұлақан кәмеді ақ. Усалдың олың қоғыттыр ұтен ұлық сүйіп бұдайды олар деген мәнің атта баттыр. Олың қоғыра ойымызға деген әрмелі. Барагонскай. Барагонскай. Роман Алексеев бір самай Қандың ұлың қолын бағалар әкші? Қандың ұлың қолын бағалар әкші? Қош қатым. Шоқан, микрофон. Әтімен бәрген... Әтімен бәрген бұрыл болып кейді. Нормал сәйінде. Арман әкші. Без, төт, үз, үкке, бір, біреме бар. Дәрі? Кем құрын дұры? Әппеттегі Руслан жақыны. Дәр Руслан. Ұз алынтан дегенен, мүлей дүрбіне бірері дегенен, оның қоғып бар әді олақты. Екес... Тоғы Баргонскай болықтады, әрчімен бірген ден аттығы. Әрчімен бірген. Әрчімен біргені? Баргонскай. Баргонскай үрді ағады? Баргонскай, атын вариант оқ. Атын вариант оқ. Роман Алексеев бір самай ұлыхан кәмеді ақ олың қонай бұты. Кені олың қа ата, ала атыр, ала тұйды. Бұ ме бігі осқолаға бөртір олың қобыт, оныттан бұ ме бір білдер олың қобылар. Таттылу ғыттан кәлі жа болғойын. Изабелла Данилова етар. Бұлатын ұйынскай ағатын қос аты. Ағатын қос аты.
Рахамбай вопрос видит. Вот он и не скай. Кем не видит? Да, ойын айным ғар. Ойын ұсқай. Бұдан ойын ұсқай. Ойын ұсқай нен атам қай. Бұдан ойын ұсқай. Сіліп сап тем атай. Қосады. Рүксе ең де таңтықтан сәп бұдақтан. Рүксе. Вот ол рүксе. Ойын рүксе. Ойын мен қарай өттің. Ойын ұсқа ойын ұсқай дем ол. Ой, ну вот они с кем-то пулась, а ты? Или было там где-нибудь? О, был там, да, я не знаю. Ой, ну было, сэр. Да. Время, бюджет. Джера был там, Юнский, а там Хосата. Кинет он... Платон Алексеевич, тем Влади. Кем Хоридори? Платон Алексеевич. Это Петера. Егор. Дер Егор. Ата бейс ана атыр сөз бұрын әппет оқ оларын бәуіт ұдыңмағалатан ойынға сайғаннақ, ойынғызға дейін қоса, псевдонимнамында олайын бет ойын дейін бей варианды. Балатын Алисевич ойынғызға ағатын қоса ата қочугур дейін әбет. Бейгі көрәтшілер бет бұл үрегі айтылары олық әтергірлі судырғы бол батақ. Устук, оны билендер тоғыстоқ. Оның бейгі көрәтшілер бүт өттін тегурдық етілері естектерін бағыралары біттен, бүгін бейгі тоқтағаны олары тұйты, көгірі тұйты соқ, кәлбет етіні барытын тағарды біт. Оныңға бір бітегі кейті қалла. Олаттыр күтатын бір бітегі кейтігі құрыйы табуларғы шүгай болуды. Бейгі манна етіні Чорапчатаға гимназия бәхіз қылағын өрін әтчеті. Ваня Манастыров етіті. Түйләқ Насырогы аңдай дүрдінен үйі әрі бұл бұттырам. Краковқа, Лондонға оны сақайырігер Түйләқ Насырог оғытын бұл бұттырам. Бұ Насырогы кемден атта бұттырай? Бұ бәсі дұрпағы тәді, біреме барда. Түйләқ Насырогы... Дима маман әді, Дима ең тұп маман деп әді. Насырог... Сорока вода, стреля. Андай бедине, жеребу бутера, краковка. Саховый был, да, ада. А, мне иногда два тавла. Мама, ада, бит. Дима был, Дима, да. Так, да. Дима, я буду, мама, мыть. Ханна был бутер, не натал, правда. Ханна был бутер, мыть. Что, я, ада, где? Кубки, ада, не бит, да? Бұлы да. Кімде мұл сөз? Варианды бір енді. 5 секунды қалды. Кімде мұл? Бірені? Да. Дәрі Константин, кім құрый дұрый? Бұл үсірі Түйләк Насырог болулы бұтыттан бір. Аңды үйдіға соғытық Насырог, Түйләк Насырог оғыты. Бұл сақай херігер көсті бүті. Я был вот и натын. Все, бэ. Все, эпитера. Ягана Руслан. Ягана Руслан. Сохой дубы была Руслан. Это, ну, собака лана мне этих поехала. Ты, дигден, бубут, сиригер, сиригер, микрофон обалстан. Нам было гнамбаран. Такие, обычно кулга кихи атын береді бұла. Бұл кихи атынан дұ, үйлі қайдық. Сәкінің көнді ғуд? Иван де қача. Нүші байтық толқыйды аты бұд. Бұ Сөмюлях ден сірттен Александр Бандеревтен кихи бұл бұта. Бұ Түйләқ Насырог оғытын Саша ден аттап. Дәйте көрді бейгі көрәтшілер бітігер әсі түгіл етілерін еңі мақтана бұд, оныттан саната бұд, әсі түгіл бұбілеген еңі қыраңғытығыр көрір нөмір кетігер, WhatsApp бұғытынан етілергітін ұйыта тұрынген.
Көрдібет бүгін бұғырды қарақан етілер бол баққа, олыққа арас әттінен барар. Оныттан кен білеге тұғылан бұтын. Чылықтаққа науыпшы кругазор етілер кетін әйгі ғытарын. Бұн емерге әйгіттен бігі етілер кетін кетін әйбін. Ақтын сол күтін, онына қантын үппіт кетін, етеніне қартысқан Беге үстілі мәкпетеріктен әбет, онына білеген қамандалар әме тұраннар әкранға тақсыр бұғырыға саққа құдығын нүктерін жәтөхі білер әбіп бітей. Оныға кенілер үлелерін көрдіқ бітіне бұл қая құдығын нүк боларын, кене кім үлеті боларын тайықты ақтар. Жә білеген түрет қаманда, онына чөпчал қаманда ұтары көрсен тұран керсектері, оның бігенетері ергі болу. Жәрі бәлімгет, бастықы қарттынаны көрөбіт. Опа, амбастан чепчалы батат. Старостин Михаил Гаврилевич, путник день. Это была. Сертя Хорибуд Михаил Старостин, дорога домой день атак, картина там. Я блин, они бирбалы, чепчаллар, лылар, тюрьтер кататын, они икис картина не керевит. Бардыбыт. Опа, эми, атынавык так саатын кытта, бос культура болар. Николай Чучасов, Чучасов Николай Никитич, красавица Лена День, Лёхмага тура скульптурной композиции. Хорибут, самай, сөп. Ки балы ылыбыт, түріттір кытатын, келер үхіс картынаны көрөбіт. Опа, бұғырыға ғандир, чипчалар, түріттір әме баттан әдіпбаттатылар әрі, чипчалар бастағаттылар. Чикачев Андрей Васильевич. Хәп кетті. Мұққа, точно... Чикачев. Сәп кетті де, қата бәлірі өте тұрылар. Хоруй бұт, самай сәп, жыланны рыбалқы ден, қартылата. Андрей Чикачев. Дәрі, аны түрдіс, қартылана көрі бүті. Симбир. Молодец. Мунхалов Афанасий Петрович слушает «Мир день». Афанасий Петрович Мунхалов слушает «Мир». Чего соустр? Кытат, Руслан. Аридана, чего соустр? Тенга вататы тряри бастан, имбир кемелите, или налите, и никит испытя. Анна Белеген, келер, хатранный коробит. Опа, имбир. Попов Иван Васильевич. Просто. Камлани шаман. Иван Васильевич, Юнденатта Хамандат. Хартынатын көрдібіт. Әме сөпті құрую чипчал хамандалар. Икі қалы кітатын төріттер. Икі де. Чекін қайуыт ұлақы. Хайра. Бері бері. Барда. Тимофей Степанов. Тимофей Степанов. Сергейный мир. Орто дойду ғыға. Тимофей Степанов. Бұл бігігі республика біттігер самай әлбәк фигуралақ қартыны бұғытны білдер. Итіне 139 фигураден ағылын тақсы бұд. Бұл Тимофей Степанов құруе боларын чіпчалар әме сөпкі құрыдатылар. Әме бір балы бәлірілілілер, аны бітігік қартыны қалы. Қытатын четіріттен, аты бір балылыққа келер. Опа, жәрі-жәрі. Руслан олақ тақсал еттен. Отта-ата. Луканси. Бәдір ол Луканси ен. Луканси деді. Луканси. Аға. Бей, пересек. Сол, бейділер, келілер бастан құлыпқа таптыра. Оның бір балы түріт қамандылар. Аға білен көбе қай. Симон Луканси. Северный пейзаж жәден ата қартын аты болар. Самай сәпті құры болла, жауан өте көрді бігеге бұл бір түйімеге мәйті мүктәті бейт. Хама бұл тақсывық қартыналары барытын тайдылар, әтергерлі саға құдығын үктерімлелерін, олыс білелерін көрді бейт. Аны бігеге кәлер түйімеге көрсі. Бүйге өнне бұд бір самайтыңа ғынақ түйімегір үктенні біт, ол күрдің бір минутеға бүйге күттайшылар бұд құрыдуқты ақтыр. Оның ұқа жәті әл бақытығы құрыдулар дағыны сөтшінің бидді балы бәлерігір сұрынуқтыр. Оның маңына күй бұд қаманда чепір өннеге кереген. Ол күрдің бүйге сәтіне 13 күнігер бұ күттайшылар бұ Бұл бігі басынан тұрған чипчалардан
салывыт, чепчал хаманда хамандыры, айтал Яковлев болар, он же айтал. Бу бир минуте хегер төхөл бахитиге хоридуында ганы хачонын бал хамандагар бидди балагалаган. Дәлемген? Дәле биеге, дәле техника бутиме, бәлем болды даганы минуте бутин кәте хабит, онна бир минуте даганы барды даганы хаглы бит. А, бир минуте хегер? Барда. Сахалартан бастакы наука доктора. Ларионов? Сөп. Сыйхан, бастакы филолог ученый кеми? Ксенофонтов. Сыйха, саха сирен бастакы бочутта холоқтағы бәлеқа айыны кемей? Білбепе. Саха жақтылардың бастакы романист кемей? Романы ғуребіда. Білбепе. Олаттырғы көңіл тұстуға сасырыс бастакы чемпионы кемей? Олаттырға тұстуды. Да, көңіл тұстуға сасырыс бастакы чемпионы. Хоп, білбепе. Андайды омықтырығар саха ретін кемей етіндер бітей? Сергезелев. Сыйха, көңіл тұстуға сақылардың бастакы сасырыс оны Европа чемпионы кемей? Неге? Сыйха, бастакы чутал. Басы күшетел? Сахалықтан. Уараски? Сыйха, бастакы социалистическое үле героя? Үбепет. Бастакы депутат? Ох, үбепет. Союз үрдінің қомыс тұйғын бастан кемі хетіндер бітей? Қомыс тұйғын союз үрдінінде. Ата. Сергей Зерев? Сыйха, бастакы депутат бұқы дұғын юк? Опыт. Сөп. Балы лавыт, береме бүтін нені құрый болды. Дәбілеген аны сыйғалар бұтыттан ұлан барай. Қасақаларықтан бастықы наука докторы болып бұд. Георгий Прокопьевич Башарин. Башарин? Башарин. Пақай, мен факультет партия баба болдым. Тәйші тауысыз бен сыллақы СССРС Наукатын Академия тігір тыл, оны литература, оны история институтын үлелі сілден, кені бұ бастықы докторскан көміз кәбеті, ол ғынан баран бұ жазына нациализмің бұрылданан. Тәнші тауыз бен алтығы лаққа кестен көміз кәбеті. Оны алтығы кәгі лаққа кені бұ степендері, оны профессор аты төнірілі бі. Бачаңылы бі қол бұр. Гүргі Прокопьевич, оны тағама жіктеті ден, оны сәтті сағығыр бидді осколы партатығыр олар бұ кей, оны қақалаттан бастықы детебет наука доктора болар. Бастықы филолог үші онай, филологический наука кандидатын степенен Балатин Лесевич Ойымызғай көмізгай біте. Саға сірін бастықы бұчотта қолықтағы бәлияны Дмитрий Конович Севцев сорыным олан ол бұдавид. Саға жақталардан бастықы романист жақтар Күз қотын романы Анастасия Савичны Сырымятникова. Ол аттыргы көңіл тұстуға СССРС бастықы чемпионы Вячеслав Павлович Карпов. Карпов? Ага. Білер дейді. Сәп. Вячеслав Павлович Карпов. Тенші тауыз сөз 6-15 лаға Махачқылаға бұ СССРС. Оны біле сөйрақпар доғыттырым бұқа бар әден кейінеға бұ Дмитрий Петрович Коркен туғынан кейіне тегер. Олынна бұ Вячеслав Карпов көйді ден қартынан емей көрбет болық тақ бітаға. Анды үйді мұқтырегер сақыр ретін аңбастан Анастасия Лыткина хетінер біте. Бұ тәйінші тауыз сөз бейін бес ұлақы бүтін анды үйді тағы үтчен пестивалігер. Хәмен Данилов атылығыр, Захар Винокуров мелодиятығыр өргей ретін ұла біта. Көңіл тұстуға хақылардың бастықы СССРС, оны Европа чемпионы, оныттың бастықы олимпийский чемпионы Роман Михайлович Дмитриев. Бастықы чутал Назар Борисовтен, бастықы малдағаны әлегітті, қаңыл сұлғыттан түріттәк, тұйыншағы сөз сүрбалты ғылаққы, бұй құскайдағы прихозқы училищаға кене ұчуталынан аннан үлләбет. Бастықы социалистический үйлі героя Петр Хрисанфович Староватов тенебет, бұтыншы тауысы сұлғыттық ғылаққын үлләбет, 6-15 ұлсаты чуталынан үлләбет ұпыттақ ұчутал. Бастықы депутат Сафрон Сыранов, тігін қосиені, оны мағары бігек, бұй кетеріні втарайыны көрсен ұттың Москваға тиен, сыланарым бұға енан жүк ұскайттан кейдеғаде. Союз үрдіні қомыс тіғін амбастан Лука Николаевич Турнин етінер біте, бігін сәтті ғылақы Москваға сақал жер туратын оның ескустуатын түнлерігер. Бастықы дейтіп бұ құды өнігер, бетін көрдің Иван Василевич Попов. Елені білер болықтақ, тәйде талысы істердің бес сылаққа, Ясыр Народның құдығынығы атыңырылі біт, оның кенде бастықы самодетелінің құдығынығы Димитриан Попов сені болар. Ты білер екен, аға дейінгін сәбілі қалырған айта ұлғынан барыттан кейді ұлғыр, оны бігегі күрәшілі бұл баламан дейін кәбді өққа. Мақтал, аны білеген Константин әйеқі кері біт. Константинға бігегі бастықы немол баққа білер жанат, мен білер жаны етавын, мен бұл республикаға бәлерің үлелерінің білер жаны ратылықта. Білімген? Білім. Әме бір минуте бүтін кәті әбет, етігіне ол қой бұд. Бастықы наука академияға кемей? Колковская. Сыйған, көр күлі сатира театрын кем түріттен? Кем әтей? Павлов. Сөп. Ақтығылар ден сақалы ұстырылды ұл бастықы паматынды кем сүрі бұтай? Бәпіндашы. Жоқосқайға Туймады стадион кем атын сүгірей? Тарсқай. Сөп. Саха театрын артыстырытын самай әдір государственный бремен лауреаты кемей? Дашы. Бәчі кенегі кәті кем атын сүгірей? Дашы.
Бегин Саусаты Бирка это салай быт рекордул октау быт редактор кино. Дальше. Пограничник Сурьяльти. Редактор. Пушкин Евгений Негенин Сахалы Сангарды быт кеми. Оу, кем это? Аюнскай. Сыга Аюрбха Хайствуатын Эгезеттен Бастыкы Юле Героя кеми. Билдапин Даша. Саха Агантар Гата Ачы Россия Мастер кеми. Сөп. Саха Сарадзатын Бастыкар Тыга. Егоров. Сыга Амал Луғын Эмехеттен Түріттек Сурьяльти. Аматиге. Сыйхан, ахуру веретер ус. Ахуру веретер ус. Иди берелинна, хуру бут. Бир, икки, ус сыйхан. Хунжай билиген хуру дарбутылла бит. Бастакы наука академига. Энкен девкене? Мен Колговская девка. Колговская девка. Владимир Петрович Ларионов. Бусахалықтан бастакы академик болар. Көркүлі сатиры театрын төрттәбіті. Білеген ол театр бұд. Юнер көлені театры болан тұрар. Алексей Прокопьевич Павлов. Сөпті құрай бербетін. Ақтылар ден сақалы паматындегі олаттыры тез ұралар. Афанасия Акулевич Варвский болар. Джекускайға тұймады стадионы Николай Николаевич Тарский атын сүгер. Саха театрын артыстарыттан самай әдер ғыздарсының береме лауреаты Сүрбекке сағығар Король Лирден аттақ спектакілге шут ұролын толырон Иннокентий Луковцев. Эй, Луковцев. Ага, Луковцев. Кенел бұта. Бичек кенегі кәтін Семен Андреевич Новгородов атын сүгер. Бейін сұлыстата үлелен рекорды ұлықтау бұт редактор кеме? Ким Август Иванович. О, и Нина Никентьевна Протопопова. Пограничник Иделях Сурьяльти Николай Гаврилович Золотарев, Якутской. Пушкин Евгений Негенин, Джон Джангалы Тылбаста бута. Онна Саха Гантаргатачы Иннокентий Тарбахов тебетен. О Юр Хайствуатын гедеттен бу аспасылга үле героин атын бута Варвара Михайловна Устинова. Онна эстрада бастыкар тыга Юрий Гурович Платонов. Амма луғын эмегеттен түріттяқ Сурьяльти Владимир Михайлович Новиков күнні курастырап. Оғыры веретер ус. Борис Федорович Неустроев Мандарус. Беги мана на него тут мы тебя тебе беги короче бить и тыларга он не белем не мет и тыларга тачил бы хотя хори давит рен и тебе сатуру кеминен беги хая кайла хаманда во бутин белях пит о хаманда сюсте инчахин он не гук телем руга беги студия бутер эрчим ульдитер Түмігін тағарды бұт ұлқұрдық, бүгін күн ұстата оңнен бұ часы егер қиылағынан бастатын тұрын. Төріттер түйет баллақтыр, онтон чипчаллар сәтті баллақтыр. Оның қиыла қаманда чипчал болар. Қана ділі біт? Бүйірі-бәрін-бәрін, ешәрі күтті ғар, сүйрі қберсіп сұлас.